Hastin lukurokno tini ani khani paiplaya hamjakma jobani chibai tini sing saimano tini baike waiba eka fifth tini YTF songsojama sal thangnai 2021 3rd May tini puila YTF songsojakmani o salno ruksawino sing tini joto haste gnangai sini YTF ni asaima sal palai jagi tongo tini tik abo kahaino tini o jagabo tini Pochim Bimanagar village committee ni andaro tinero primary committee tongo YTF ni ti pramothani PWF ni tinoro sini party office ni ganaona sinoro kaisi sini banati samo vacation sini YTF ni naharmung YTF ni samung no tuinai sing tino jagabo puila ang o jagabo sini flag ini sini banati sawinai ang jengthai reka tini aboni bagai tini ang kok kasana musungo tini o sal jara kahamo bises kainai sin bubagrano belaike hambai maru tai bini sak hamnani bagai bo ang joto lukurokno tai ang personally bo bini bagai diayo shan thaniyo kaiton thaniyo takte bini sak hamni basatu angkai tini obono tini YTF ni naharmu nor jotono siwo tini YTF ka jeng puilani simi tabsak joratei jeng sini bubagrano jeng phan krak khlainai sini ti prasado phano jeng thamsa khlaiman bisiti jeng sini je puilani simi imang tomuna abongka sini bubagrani je naharmung abono jeng bahike muk thang khlainani tini aboni naharmungono jeng tini puilani simi je sono bubagra dagi mahkeno jeng khlai tongo tini aboni bagai tini o jorabono abono sanamu jongo sini haste gnangai joto YTF sini sikla bodolokno sini samung kaisano sini bubagrano jeng phan krak khlainani tai sini ti prasa je do phano jeng bahi bahika jeng buskani salo taibo jeng thancha tongmani bisinti khlainai sini je permanent solution sini next generation ni bagai sini land rights ni bagai jeng soba khlaiteniwo sini bubagrano jeng krak khlainani tini aboni bagai tini o jagani joto siklangno bangobono koinai je sini naharmu sudu jeng jongmari pheke batainani simiya sini samongka sini borok je jaga osubida tongo je jaga bipod apodo klai tongo boni gano sing bachanani borni je nangmani jorti sing bono je sini chuktui sing borok jo barani obono sini YTF ni samung sini YTF sudu oro political khanyan bagi simia sini YTF kai bahike sini ti prasarok no sing bahi bahike sing buskani chalo sini chararok jemon sing tabuk sini roman script rok tuinai sing tabuk chobak khai tongo o chobano sing tebuk krak khainai sini chararok je pori thaniyo tebo rung sing thaniyo borong tebo develop thaniyo sing borno bahi bahike am आज jobar rok sing agami dino tebo krak khainai sing tumi mano aboroni bagi tin choba hi to abuna ang koine joto lukrokno elagao thancha tonglani bagi joto nisle guruttopurno sing ka middle east sing ka age din borok tabu siklaro sini daito sing tolane borno mati sanai sakan borno sing dum sai ma tongane oboka sing yuti samu aboni bagi o samuno sing continuously sing khai thanani bagi dino sala teu sing katal klai sing samai tanglai tai samai tangman bisiti klai agami dino sini je coba sini nahar mangabo tebo kolok jaktu tebo buskani sala kahamutu abahika joto wansumung naharino bakhawo phanthon tonglanyan bagi joto siklar nang koinman bisiti khainai okokno kasao hambai tini jeng joto saimano 3 tarik May 2026 tini chini ti pramothani backbone chini oxygen youth hangka chini backbone plus chini oxygen youth chini dependent jeng borna belakan depend mak khlaio chini party ni boroni fifth foundation de obono jeng tini khumulangni khajuri murao chini party of business kango chengabo tini flag hosting khalai tongo hingka phaimanjak phainai chini joto shircho netrito okrarok chini ani bata okra sidirupini chini senior leader
dong former minister Member Kumar Jamatiaji, dong former MDC Jini Ganesh De Burma, dong newly elected MDC Samay Tangmay Drop ani ang payong Jitendra Burma, tei Jini party ni joto sokriyo kormi rok tongbayo, Jini খরকসাতে কাছে ফর্মার ইএম তঙ্গো দারমনি আবনো কারিব বরিষ্ঠ চিনি শীর্ষ নেতৃত্ব তঙ্গো টিডব্লিউএফ নি ব্লক প্রেসিডেন্ট তঙ্গো youth ni tঙ্গো চিনি ওয়াইটিএফ নি অপুসঙ্গা কসং তঙ্গো yang jotan bumi kuliah angkai o sal manmen bagi जों बेलेखाना खाtung tini tei tini no salo hasteni joto lukurongno on behalf of the pramok thangri TWF ngi YTF ngi yang joto chini ti pramothani joto warriors bottom to chaka jora bornang joto no tini ani khakaham khakufur te choban chibai hambai